Halo guys, welcome to channel Farebo Rufa. Nah, jangan lupa like, comment, and subscribe agar kita mendapatkan silver play button 1 juta subscriber. Aku akan melanjutkan video ini. Dan ya, ini sudah malam. Kita harus tidur dulu. Saya main di game kreatif. Alah, creeper bodoh. Oke, kasur. Guys, kejauhan. Nah, oke guys, lihat ini guys. Nah, guys, kalian lihat ini ada air dan bolong-bolong. Kalian pasti berpikir, alah itu mah biasa-biasa aja bang. Apa yang salahnya? Nih lihat guys, ini keren banget guys. Nih ya, keren banget sumpah. Sumpah aku masuk dari sini. Cara apa guys? Di sini guys. Kalian pasti ngedenger juga kan guys? Waduh guys. Apakah ini bot yang terbaru guys? Yang baru diupdate di 1.19? Saya mainin di 1.19. Oke guys. Keren banget sumpah. Sumpah itu bot baru kah? Wah. Ini guys. No guys, kayaknya gemes banget tuh. Ya, usai jeda kita akan lihat cuplikan film Story Lightyear yang tak lagi menampilkan karakter tokohnya sebagai mainan. Informasinya saat lagi tetaplah di Lensa Indonesia. Wah guys, ini tadi kalian ngedenger suara nggak? Suara apa ya guys? Itu bukan saya guys. Itu bukan saya. Dari game. Oh merinding guys saya. Apa ketipu? Emerald guys. Emerald. Diamond. Wah, diamond lagi. Ini ada berapa? Ini bagus banget guys. Ya ampun. Seatnya bagus banget tuh. Keren loh ini. Tadi suara. Kita aja. Kita lihat ke atas sana. Pakai di situ. Masih tingkat dong guys. Tingkat. Kalau salah. Ini blok baru guys. Ini dia tempat rahasianya. Keren guys. Tadi itu suara apa guys? Bos baru kayaknya mah itu. Naik lagi. Itu justru bukan saya guys. Justru itu bukan saya. Bahkan gak kancurin akan gitu. Diamond. Makan guys, kalau di sini pasti kalian akan beruntung. Tapi mainnya di mode kreatif dulu. Di situ ambil ya bagi yang parasutan ya kan ini craftnya. Ya saya download di itu download di Happy Mode guys. Download saja di Google. Ada Happy Mode di Google. Ada guys, ada suara bantu tadi. Ih, serem guys. Ini hanya menjelajahi ya guys, bukan bermain. Seru juga guys.
ngeri loh guys. Ada suara apa tadi itu? Keren banget tuh, sumpah tadi ada suara diamond. Ya, buat kamu pecinta Toy Story punya cuplikan resmi dari pembalap terbarunya yang berjudul Lightyear. Nah, kali ini Pixar menunjukkan karakter Lightyear yang tampil sebagai mainan nih. Film Lightyear ini ya, untuk kehidupan. Sesi yang kali ini, semua informasi di Lensa edukasi yang kalian bisa kamu saksikan di www.co.id. Nah, saya privasi. Nih guys, kalian bertemu diamond di sini. Percaya? Oke, itu pintu keluar. Kan guys. Film Lightyear garapan Pixar. Kamu pasti berpikir ini adalah Buzz Lightyear, sahabatnya si Cowboy Woody kan? Tapi kamu salah besar. Film ini merupakan kisah sosok cowboy luar angkasa bernama Lightyear yang pernah ditonton oleh Buzz dan Andy ketika kecil. Kalau kamu ingat, pada Toy Story 1, Buzz sempat berpikir bahwa petualangan Lightyear adalah kisah hidupnya. Dari cuplikan perdana ini tergambar jelas bahwa sosok Lightyear yang suaranya diisi oleh sang Kapten Amerika Chris Evans ini merupakan seorang pahlawan pada luar angkasa. Oke. Oh guys. Penting, yakni menguji pesawat baru yang akan digunakan untuk keluar dari planet dunia. Asalnya, di planet ini ada banyak keanehan, mulai dari makhluk misterius hingga robot berbahaya. Petualangan Lightyear akan ditemani oleh seekor robot anjing pintar bernama Sox. Sox akan membantu Lightyear menjalankan misi dan melawan alien jahat di planet tersebut. Berbicara soal musuh alien, fans Toy Story pasti akan terpukau dengan penampilan sosok baru Zurg, musuh bebuyutan Buzz yang tidak hilang. Ini, Zurg akan lebih besar dan lebih gagah. Film sepalan dari Toy Story ini rencananya tahun ini, tepatnya pada 17 Juni 2022. Makin dalam semakin mengerikan guys tempatnya. Kita akan menemukan ghost. Aku akan jajah lebih dalam. Sepertinya iya. Oke guys, berbahaya sekali. Mengerikan sih. Mengerikan. Kerangkanya ini best guys. Asap. Kok berasap? Ini zombie. Oh my god. Ini bagus banget nih. Setnya di 1.18 atau 19 Free Fire guys. Free Fire. Saya menggunakan seat Free Fire. Oh, Free Fire. Ya ampun. Buncin. Ih, ngebuncin. Nggak dijaga ngebuncin. Shoot. Zombie spawner. Fix zombie spawner. Betul dong. Zombie spawner. This creeper. This cat. Wah, gigi si Seda. Kurang berguna tapi kita dari creeper. Wih.
nge guys, mapnya gak sedikit tuh. Main agak nge guys. Apakah ini tanda-tanda apa tidak kuat guys? Tuh guys. Aduh guys. Ya, saya tidak nonton Boboiboy. Itu hanya undahan lensa Ainus. Ya. Tapi jangan ngedek saya guys. Kalau kalian ngedek saya akan dapat 119. Oke lah, sampai sini saja perjumpaan kita hari ini. Ya, bye. Jangan lupa like, subscribe, and comment.